Calon Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina mengunjungi warga di kawasan Kuin Kacil, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Selasa 3 November 2020. Kedatangan pasangan calon nomor urut 2 ini dimanfaatkan warga untuk menyampaikan aspirasi, yaitu perbaikan infrastruktur jalan wan jumbatan. Calon Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina mengunjungi warga di kawasan Kuin Kecil, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Selasa 3 November 2020. Kedatangan pasangan calon nomor urut 2 ini dimanfaatkan warga untuk menyampaikan aspirasi, yaitu perbaikan infrastruktur jalan wan jumbatan. Menurut Ibnu Sina, di kawasan Kuin Kecil ini sebelumnya sudah dilaksanakan program TMMD pemerintah Kota Banjarmasin. Selain itu, telah menganggarkan tambahan biaya untuk perbaikan infrastruktur nang kaya jalan wan jumbatan. Di hadapan konstituennya, Ibnu Sina memastikan di tahun 2021 nanti, pembangunan jumbatan maupun jalan di Kuin Kacil ini akan dibangun. Untuk pembangunan jumbatan wan gorong-gorongnya, ujar Ibnu Sina, nantinya akan dikerjakan. Ibnu Sina berharap agar warga bersama-sama untuk menjaga sarana infrastruktur nang sudah terbangun di desa pinggiran Kota Banjarmasin ini. Mulai ujung masjid tuh sampai ujung sana udah, di sana itu dulu waktu TMMD kan ada tiga jembatan besar yang kita ulah kan. Nah, itu insya Allah kami kena satu saat juga akan melihat kondisi di sana, dan rancak aja datang ke sini insya Allah. Ulun berapa kali khatib Jumat juga di masjid ya, di ujung situ. Dan insya Allah mudah-mudahan tahun 2021 sudah masuk anggarannya. Mungkin sehari dua ini sudah ketok palu kan. Sudah persetujuan APBD Kota Banjarmasin untuk 2021, insya Allah untuk jembatan dan gorong-gorongnya untuk daerah Mantuil ini atau apa Kuin Kecil ini insya Allah akan kita kerjakan sama-sama. Insya Allah mudah-mudahan. Jadi mudah-mudahan kada lagi nang tagugur ataupun apa dan lain sebagainya. Insya Allah. Nah, kemudian yang kedua terkait dengan jalan-jalan. Sementara itu, Sarbani, salah seorang warga Kuin Kecil, wayah ditakoni Prima TV, berharap Ibnu Sina bisa meneruskan program nang sudah berjalan agar Kuin Kecil ini menjadi bertambah maju. Ya, Pak Wali supaya meneruskan program sidin yang sudah berjalan. Nah, artinya di Kuin Kacil diminta ditambah jembatannya lagi tuh. Pembangunannya dimajukan lagi untuk Kuin Kacil. Selama ini kayak apa sih ini, Pak? Apa juga? Selama 5 tahun ini bagus ya, Pak? Alhamdulillah, nanti sidin seperti jembatan, jalan, sidin sini kan. Cuma berhubung kan anggarannya mungkin belum anu kan, bertahap lah itu nah. Ya mudahan sidin ke depannya ini kan lanjut lagi, nah, terpilih lagi, ya mudahan sidin menyambung lagi program sidin yang sudah ada tuh nah.